Nomor 336 ayat 1. Sonang ma modom. Sonang ma modom, ho na martua i, na maradian sian ulaon i, na niulamu di hajolmaon, jala na mangihuthon tu surgo. Mulyati Batubara. Lepaskan. Ale Mulyati Batubara, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i. Asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 338 ayat 1. Hehe do muse pamatangkon. Laos tedehon. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Ulehon hami ma tingki tu keluarga sisolhot aleale laho manjabu tano, tabaen ma tano mardongan haporseaonta dohot tangiangta. Dipersilahkan. Ini nantulang dari bere. Nunga be angka amang inang? Sudah? Sudah. Antong rap ma hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami di banua ginjang, sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami tu dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Silahkan, hupasahat hami ma tu petugas laho manutup. Marende ma hita sian nomor 347, laos pinasahat ma tu petugas untuk menutup. Petugas. Laos taendehon ma. Sai masipaidaan do na porsea i, dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i. Na naeng sidohononmuna. Kami serahkan kepada tuan rumah. Saya mewakili keluarga dari Pane mengucapkan banyak terima kasih. Syukur karena kami telah didampingi dalam rangka mengantarkan orang tua kita. Ini pakai mobil yang udah begini. Orang lagi sabar aja di situ. Halado para sintua dari HKBP Raja City, serta juga jemaat, di mana Mama merupakan anggota di sana. Terima kasih atas pelayanan yang sudah Mama berikan kepada kami, keluarga, dan juga kekuatan serta penghiburan kepada mora kami, maula kami, Batubara, Siregar, Siregar dan Bantoruan yang juga sudah bersama-sama dengan kami, kepada semua dongan sahuta kami dan juga boru bere kami dan semua yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Terima kasih banyak sudah bersama-sama kami dalam kedukaan ini. Kiranya di hari-hari berikutnya kita bisa berjumpa kembali dalam keadaan sukacita, dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Amin.